Hola amigos de YouTube, hoy me ha entrado un microondas, ¿vale? De gama alta, es el Bosch MFS 520 MS0, ¿vale? Y tiene el cristal roto, ¿vale? Lo cual lo he pedido por internet a la casa Bosch y me ha costado unos 40 euros. Es un precio razonable para un microondas que vale 200 y pico euros, ¿vale? Y lo acabo de recibir, aquí lo tenéis. Me ha costado 40 euros. ¿Vale? Entonces vamos a desmontar el panel. Ahora os explicaré. Si vais por detrás, tiene estos tres tornillos. Hay que quitarlos. Y luego aquí tendrá, justo detrás del panel, otros tornillos que lo que harán es quitar para que salga el panel frontal. Luego intercambiaremos los botones y lo probaremos que funciona todo ok. Parece ser que este frontal va atornillado por la parte de atrás, con lo cual vamos a tener que desmontar el microondas quitando los tornillos traseros y laterales. Vamos a proceder a quitar los tornillos. Una vez abierto, ¿vale? Veis que aquí tenemos un tornillo y aquí abajo otro, ¿vale? Que nos va a hacer que salga el panel. Miraremos a ver si hay otro, pero en principio son esos dos y con eso sacaremos el panel para poder cambiarlo. Una vez extraído, veremos que tiene cuatro tornillos aquí, 1, 2, que van a dejar libre la botonera, ¿vale? Los quitaremos y nos saldrá todo el frontal. Vamos a quitar. Si os resulta complicado podéis quitar los cables y así el panel saldría, ¿vale? Y ya tendríamos los quitado. Cogemos el módulo de los pulsadores, lo extraemos y luego para quitar la palanca de apertura solo hay que abrir en este muelle haciendo un poco de palanca para que salga. Ahora ya tendríamos los dos módulos, ¿veis? Es exactamente el mismo, para que este está roto. Le meteríamos lo que es la pestaña de apertura, ¿vale? Que esto va a presión y montaríamos los tornillos del módulo de los pulsadores otra vez aquí. Y lo volveremos a montar exactamente igual que lo hemos desmontado, ¿vale? Ahora cuando esté montado lo enseñaré y siempre los pruebo por si hay algún problema o algún cable que me haya dejado suelto, probaría el microondas, ¿vale? Si os ha gustado este vídeo, ahora os muestro cómo ha quedado montado y si queréis suscribiros al canal, os suscribís. Muchas gracias. Bueno, aquí ya lo tendríamos montado, ¿veis? Ha quedado perfecto y tendremos un microondas de alta gama, ¿vale? Bosch encastrable, ¿vale? Si os ha gustado el vídeo, suscribiros para ver más vídeos de reparación de electrodomésticos. Muchas gracias y hasta la próxima.